RVA ngai Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni lungdamna Lai Siangtho Pasian kammal i lungngaih dingin ah Mate a lian 11, a neu 25 pan 30 ciang hi. Tuni in ah Topa Jesu siangtho lungtang pawi ni zong ahi hi. Tuni i lungngaih ding lungdamna Lai Siangtho ah Topa Jesu in ah, "Vankik pua a a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un, tawldamna kong pia ding hi. Keimah hakkawl kisuanin ka kiangah hong kisin un. Bang hang hiam cih leh keimah in a lungnem le kiniamkhiat ka hi hi. Na khate un tawldamna a ngah ding uh hi," ci-in Topa Jesu in eite amah i siangtho pumpi, siangtho lungtang a zuan mite khempeuh tuni hong gen ahi hi. Tuni in ah siangtho lungtang pawi ni ah Pasian nasem Topate ading, siaruate ading, Pasian nasem Topa Jesu nung a zui khempeuhte ading thungetna ni zong ahi a, tu June kha pen i innkuanin Topa Jesu siangtho lungtang sungah ki-apna kha zong ahi hi. Tua hi tak ciangin ah tuni Pasian nasem Topate ading thungetsak dingin ah amaute i Pasian nasepna ah kiniamkhiat a Topa Jesu a kammalte uh a zuih zawh nading ahi zongin ah Pasian kammalte amaute i a tangko mah banga a zuih zawh nading ahi zongin ah Topate zong a thanem Topate zong tampi tak om hi. Tua hi tak ciangin ah eite Topate ading tu June kha bek hi loin ah nisima i phawk ding zong ngaihsun phapha ni. Tua bek tham loin ah amaute i Pasian nasepnate ah hamsatna tampi tak om mah ta se leh Topa Jesu siangtho lungtang sungah amaute zong tha la kik a, amau i Pasian nasepna ah a tangza i semsem nading, Pasian thu mi khempeuh in leitung bupin hong thei semsem nading a hanciam zawh nadingin zong thungetsak ciat ni. Tua bek tham loin ah June kha pen Topa Jesu siangtho lungtang sungah ki-apna kha, i innkuan tengin ki-apna kha i hih mah bangin ah ei i innkuan mahmah zong Topa Jesu siangtho lungtang sungah i innkuan bupa ki-ap a, amah i lungtang, siangtho lungtang i neih zawh nading ahi zongin ah hamsatna a tuamtuam i thuak ciang hi zongin ah Pasian lungtang tawh i kikawm zawh nading ahi zongin ah tuni siangtho lungtang, lungtang i cih ciangin ah bang hiam? Lungtang bia ding maw ci-in ah en ngaihsun kha ding hi. Ahi hangin ah lungtang i cih ciangin ah kua hiam? Eite i khansa chet, i ngaihsutna, ei i lungtang sung pan hong pai bek hi loin ah hih siangtho lungtang i cih ciangin ah i phawk dingin ah Topa Jesu mahmah hi ci-in ah phawk masa ni. Topa Jesu i cih ciangin ah Tothum Pasian khat ah amah To nihna hi a, Topa Jesu mahmah hi ci-in ah tuni phawk kik ni. Hih siangtho lungtang pen Topa Jesu in ah mi siangtho Saint Margaret Mary kiangah amah i kilakna hi a, Topa Jesu in Margaret Mary kiangah a kilak lai-in bang gen hiam cih leh, leitung mite ka itna lian mahmah hi. Ahi hangin ah leitung mi a tamzaw in ah kei hong nial a, amaute ka itna zong hong nial hi. Kei itna pen amaute in thei lo uh a, a nial uh hi ci-in ah mi siangtho Margaret Mary kiangah gen hi. Tua hi tak ciangin ah eite zong hih leitung mite i cih tak ciangin ah ei zong pa hi a, khat veivei ciang Pasian kammal, Pasian deihnate i nial hun om ding hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian kammalte tuni lungngai kik a, Topa Jesu in ah, "Vangik pua a gim mi khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un," ci-in ah ei mimal khempeuh hong sam hi. "Kei kiangah hong pai ta un," a cih tak ciangin ah ei i kha thu tawh ngaihsun lehang, "Ka lungtang sungah hong pai un. Kei lungtang pen bang hiam? No a dinga teipi tawh a kisun khin, teipi tawh a kisun khin, a kisun laitaka si tawh tui hong luang a, amah i thuphate hong luanna lungtang hi," ci-in ah hih lungtang sungah ei mimal khempeuh i zuan dinga hong sam ahi hi. Tua ahih leh ei Pasian in hong samna ah amah kiangah tawlnga ding, tawldam ding, amah sungah om ding, amah i lungtang sungah i nuntak nading ahi hi. Amah i lungtang sungah tawlnga ding i cih tak ciangin ah, hih i tawlngakna in ah bang hiam cih leh, tawlnga bek hi lo in ah, ei i thahatnate, i itnate hong khialsak kik ding, a thakin ah tha hong pia kik ding ahi hi. Tua hi tak ciangin ah hih siangtho lungtang sungah i om tak ciangin ah Pasian i itna sungah i omna tawh kibang hi. Pasian i itna pen bang hiam? Pasian i itna in ah lungnem a kiniamkhiat ahi hi. Tua hi tak ciangin ah hih lungnem kiniamkhiat i cih tak ciangin ah siangtho lungtang sungah eite pumkhat suaka i tawlnga tak ciangin ah hih leitunga thahatnate, leitunga vangliatnate, leitunga kiliansaknate hi nawn lo in ah Pasian i itna kham lukhupi ahi hi. Tua hi tak ciangin ah eite hih leitungah aana neite in ah a tuamtuama hong uk hi mah ta se leh, Pasian in amah i vangliatna, amah i thumaanna, amah i itna tawh eite nisima hong sam a, vangik i puak leh Topa Jesu siangtho lungtang sungah a ki-ap ding kisam hi. Tua ahih leh kei ka vangikte om khin a, bang hangin ah Topa Jesu i hakkol pua kik ding hiam? Kei a zong a kik khin ta hi lo maw ci-in ah kingaihsun kha thei ding hi. Bang hang hiam? Topa Jesu i hakkol pen lungnem le kiniamkhiat ahi a, i khate in tawldamna a ngah dinga amah i hakkol pen puaknuap zang ahi hi. Topa Jesu in ah keimah i hakkol kisuanin ka kiangah hong sin un a cih tak ciangin ah bang a genna hiam? Eite i leitungah i gimthuaknate a nusia ding a cihna hi lo in ah, amah i hakkol i puakna tawh ei i nuntakna kikhial dinga, amah i nuntakna sungah nungta ding i cihna, cihnopna hi a, ei i vangikte zong zang dinga, bang hang zang ding hiam cih leh Topa Jesu mahmah in eite thupha hong pia dinga i vangikte zong zang ding ahi hi. Tua hi tak ciangin ah hih siangtho lungtang, hih siangtho lungtang zahtakna i cih tak ciangin ah, hih amah i siangtho lungtang bek hi lo in ah, amah mah, Topa Jesu mahmah i zahtakna hi a, amah sungah tha kingah dinga, amau Tothum Pasian khat i kipumkhatna zong, amah i kipumkhatna sungah ei zong kipumkhat ding ahi hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in ah hih eite keimah i lungkham mi, vangik pua a a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un a cih mah in ah Topa Jesu in ah Pa Pasian a phat masa hi. Hihte pen kiliansakte, mipil misiamte tungah theisak lo a, naupang note tungah lakkhia na hih manin nang kong phat hi, a ci hi. Tua hi tak ciangin ah eite kiniamkhiat a, Topa Jesu in hong sapna hih amah i lungtang sungah eite zong kipumkhat a, ei i vangikte i thuak nawn lo, i thuak zawh nawn lo tak ciangin ah a tuamtuam i ngaihsunnate a tuamtuam ngaihsun lo a, Topa Jesu lungtang, hih lungtang pen bang hiam? Itna tawh kidim, itna meikuangpi tawh kidim, thuphate tawh kidim hi ci-in ah amah i lungtang sungah eite zuan kik ciat ni. Topa Jesu lungtang in ah mi kuamah teel lo hi. Eite i picin, i siangtho dong in ah hih siangtho lungtang in hong ngak hi lo in ah, eite, ei mawh nei mite ading mahmah hih siangtho lungtang Topa Jesu in ah hong hawngsak a, vangikte i puak ciang hi ta leh, a tuamtuam i ngaihsutnate hi ta leh, Topa Jesu siangtho lungtang sungah om kik a, hih i innkuanpihte, zong hih June kha siangtho lungtang sungah i ki-ap zawh nadingin ah hanciam ciat ni.